C'est une histoire qui s'est répétée 1000 fois dans les villages d'Afrique de l'Ouest après la Seconde Guerre mondiale. C'est l'histoire d'Amadou, un jeune homme de la brousse dont le destin a été brisé par le silence des administrations et les tourments de l'absence. En 1940, Amadou quitte son village sous les pleurs de sa jeune épouse, Fatou. Ils sont mariés depuis à peine 6 mois. Il lui promet de revenir avec une médaille et assez d'argent pour construire une maison en briques. Il devient tirailleur sénégalais. Il découvre le froid des tranchées en France, l'humidité des forêts indochinoises et la dureté des camps de prisonniers. Pendant des années, Amadou écrit des lettres. Mais entre la guerre, les naufrages de navires postaux et le chaos administratif, aucune n'arrive à destination. Au village, les années passent. Un jour, un avis officiel arrive. Portée disparue. Pour l'administration coloniale, cela signifie souvent la mort. Pour le village, après 4 ans sans nouvelles, le deuil commence. Fatou attend encore 2 ans. Elle porte le blanc du deuil, refuse les prétendants. Mais la pression sociale est forte. Une femme seule et vulnérable. Son père lui dit « Amadou est retourné à la terre, là-bas, chez les Blancs. Tu ne peux pas rester une ombre toute ta vie. » Finalement, elle finit par accepter la main de Moussa, un cousin éloigné, un homme bon qui promet de s'occuper d'elle. Un enfant naît de cette nouvelle union. La vie a repris ses droits sur le souvenir. En 1947, un camion de l'armée s'arrête à l'entrée du village dans un nuage de poussière. Un homme en descend, amaigri, portant un uniforme trop large et un sac de marin. C'est Amadou. Il marche vers sa concession, le cœur battant, imaginant les retrouvailles. Mais en arrivant, il voit une scène qui le glace. Fatou est assise devant la case, un nourrisson au sein, et Moussa qui revient des champs en lui souriant. Le silence qui s'installe est plus lourd que le bruit des canons. Le village entier accourt. Amadou n'est pas un héros, il est un revenant. Sa présence crée un dilemme moral et coutumier terrible. Pour la loi civile, Amadou est vivant. Son mariage n'a jamais été légalement rompu. Pour la tradition, Fatou appartient désormais à un autre foyer et un enfant lie ce nouveau couple. Amadou regarde Fatou. Il voit dans ses yeux la terreur, la culpabilité, mais aussi l'amour qu'elle porte à son nouvel enfant. Il comprend que réclamer ses droits, c'est détruire une famille. On raconte qu'Amadou s'est assis avec les sages sous l'arbre à palabres. Après une nuit de discussion, il a pris une décision déchirante. Il a dit « La guerre m'a déjà tout pris, je ne prendrai pas le bonheur de ce foyer. » Il a récupéré son sac, a laissé ses quelques économies pour l'éducation de l'enfant et est reparti vers la ville. Il n'est plus jamais revenu au village. Il est resté, pour tous, le soldat que la guerre avait gardé, même s'il était encore debout. L'air était lourd du parfum des mangues mûres alors qu'Amadou s'approchait de la concession. Son uniforme kaki était blanchi par le sel de la mer et la poussière du chemin. À chaque pas, ses médailles tintaient doucement, un bruit métallique qui semblait étranger au calme du village. Il s'arrêta devant la haie de roseaux. Fatou était là, le dos tourné, pilant le mil. Le rythme régulier du pilon contre le bois était le son qu'il avait gardé en mémoire pendant les nuits glaciales dans les Vosges. Amadou, la voix étranglée, « Fatou !» Le pilon s'arrêta net. Le silence qui suivit fut plus terrifiant que le sifflement des obus. Fatou se retourna lentement. Ses yeux s'agrandirent, son visage devint de cendre. Elle ne cria pas. Elle laissa simplement tomber le pilon. Fatou, un murmure. « Amadou, c'est ton ombre. Les esprits jouent avec mes yeux. » Amadou, avançant d'un pas, les mains tendues. « C'est moi, Fatou. Les balles ne voulaient pas de moi. Je suis revenu pour toi, comme je l'avais promis, sous le grand baobab. » Il fit un pas de plus, mais elle recula vivement, une main plaquée sur sa bouche. À ce moment, un cri d'enfant retentit à l'intérieur de la case. Un homme, Moussa, sortit en ajustant son boubou, un bambin de 2 ans dans les bras. Moussa, surpris. « Fatou, qui est cet étranger? Pourquoi trembles-tu ainsi ?» Moussa s'arrêta en croisant le regard d'Amadou. Il vit l'uniforme, les yeux fatigués de l'homme qui revient de l'enfer, et il comprit. Le silence revint, pesant, étouffant. Amadou, regardant l'enfant, puis Moussa. « On m'avait dit que le village m'avait pleuré,
Mais je ne pensais pas que l'on m'avait déjà remplacé dans mon propre lit. Fatou, les larmes coulant enfin. Amadou, pardonne-moi. 7 ans, 7 ans sans un mot. L'administration a envoyé ce papier blanc et noir. Ils ont dit que tu étais tombé au front. J'ai porté le deuil 2 hivers, Amadou. Mes parents mouraient de honte de me voir seule et sans protection. Amadou, amer. 7 ans pour moi ont été une seule et longue journée à attendre de te revoir. J'ai survécu à la faim, au froid et à la prison en répétant ton nom. Moussa, d'une voix basse mais ferme. Tirailleur, tu es un frère et un héros, mais cet enfant que je porte a mon sang. Cette femme a partagé mon sel et mes prières depuis 3 saisons. Dans le livre de Dieu et devant les anciens, elle est mon épouse. Amadou, s'approchant de Fatou, ses yeux cherchant les siens. Est-ce vrai, Fatou? Ton cœur a-t-il oublié le goût de nos promesses? Fatou baissa la tête, ses épaules secouées par les sanglots. Elle regarda l'enfant dans les bras de Moussa, puis l'homme couvert de poussière devant elle. Fatou. Mon cœur est déchiré en 2, Amadou. L'Amadou que j'aimais était mort. Celui qui est devant moi est un revenant. Mais cet enfant, lui, est bien vivant. Je ne peux pas défaire ce que le temps et le silence ont tissé. Amadou serra les poings, ses ongles s'enfonçant dans ses paumes. Il regarda autour de lui. Tout était pareil, et pourtant, il était devenu un étranger sur sa propre terre. Amadou, un sourire triste aux lèvres. On nous a dit là-bas que nous nous battions pour la liberté. Je ne savais pas que le prix de ma liberté serait de perdre ma place ici. Il décrocha l'une de ses médailles, celle de la bravoure, et la tendit d'une main tremblante vers l'enfant. Amadou, garde cela pour lui, Moussa. Dis-lui qu'un jour, un homme est revenu de loin pour lui offrir son avenir. Fatou, hurlant presque, « Amadou, reste, les anciens parleront, on trouvera une solution. » Amadou, se détournant déjà vers le sentier. « On ne réveille pas les morts, Fatou. Le soldat que tu as aimé est resté là-bas, dans la boue de l'Europe. Ce qui reste de lui n'a plus de maison ici. » Il reprit son sac de marin. Il ne se retourna pas. Tandis que le soleil déclinait sur la savane, la silhouette du tirailleur s'effaça peu à peu dans la poussière, aussi silencieusement qu'il était apparu. La poussière soulevée par les pas d'Amadou semblait danser dans la lumière dorée du crépuscule. Il s'était arrêté à la limite du village, là où la brousse reprend ses droits. Ses jambes, qu'il avait portées à travers les plaines de France et les jungles d'Indochine, pesaient soudainement des tonnes. Derrière lui, il entendait encore les cris de Fatou. Mais il ne fit pas volte-face. Il savait que s'il regardait en arrière, il ne trouverait pas la force de partir, et que s'il restait, il empoisonnerait chaque souffle de cette nouvelle famille. À quelques kilomètres de là, Amadou s'effondra au pied du grand baobab protecteur, celui-là même où il avait gravé leurs initiales avant de partir. Il sortit de sa poche une photo jaunie, au bord rongé par l'humidité des tranchées. C'était Fatou, le jour de leur mariage. Amadou, se parlant à lui-même, « Tu vois, l'image n'a pas changé, mais le monde, lui, a tourné sans m'attendre. J'étais une montre arrêtée dans un village qui continuait de vivre. » Soudain, des pas pressés firent craquer les feuilles mortes. C'était le vieux Diallo, le doyen du village, qui l'avait suivi à bout de souffle. Le vieil homme s'assit lourdement à côté du soldat. Il ne dit rien pendant de longues minutes, partageant simplement le silence et l'odeur de la terre sèche. Diallo. La terre ne reconnaît plus ton odeur, Amadou. Tu sens la poudre, le fer et la mer. Elle sent le lait et le foyer de Moussa. Amadou, amer. J'ai versé mon sang pour qu'elle puisse vivre en paix, Diallo. Est-ce là ma récompense? Rentrer comme un fantôme qui hante son propre bonheur? Diallo. Ta récompense, c'est que tu es debout. Regarde tes mains, elles sont vides, mais elles sont libres. Moussa n'est pas ton ennemi, c'est l'absence qui est le véritable voleur. L'administration a écrit ton nom sur une liste de morts et le temps a fait le reste. Amadou. Et maintenant, je vais où? Je n'ai plus de nom, plus de chant, plus de femme. Diallo, posant une main ridée sur l'épaule de l'uniforme. Tu as ton histoire.
Va à la ville, là-bas. Les hommes ne demandent pas d'où tu viens, mais ce que tu sais faire. Deviens l'homme que la guerre n'a pas réussi à tuer. Ici, si tu restes, tu ne seras que celui qui est revenu trop tard. Là-bas, tu seras Amadou, celui qui a survécu. Amadou se leva. Il regarda une dernière fois vers le village. Les premières fumées des feux de cuisine montaient vers le ciel. Il imagina Fatou préparant le repas, le cœur lourd, mais entouré des siens. Il sortit de son sac son calot de tirailleur, ce bonnet rouge qui avait été toute son identité pendant des années. Il le posa délicatement sur une branche basse du baobab. Amadou, dis-leur que le soldat est mort pour de bon cette fois. Dites à Fatou que l'homme qu'elle a vu aujourd'hui n'était qu'un voyageur de passage qui s'était trompé de route. Diallo, que vas-tu dire à ceux qui te demanderont pourquoi tu as quitté ton paradis? Amadou, avec un sourire triste et fier. Je leur dirai que j'ai gagné la plus grande des batailles, celle contre moi-même. Amadou reprit la route, marchant vers l'horizon où la lune commençait à poindre. Il ne portait plus le poids du passé, seulement celui de son sac de marin. Derrière lui, le calot rouge balancé par le vent semblait saluer une vie qui s'achevait, tandis qu'un homme nouveau naissait dans l'obscurité de la savane.